Mae wefan y bywgraffiadur yn cartref i miloedd o erthyglau awdurdodol am pobl pwysig yn hanes Cymru. Nawr, mae llinell amser rhyngweithiol newydd ar gyfer pori ac archwilio'r adnodd cyfoethog hwn. Mae'r llinell amser yn cael ei poweru gan data cysylltiedig neu linked data sydd wedi cael ei rhannu gan y llyfrgell dros y blynyddoedd diwetha, a mae'r data yma yn cael ei storio ar Wikidata. Ar Wikidata, mae'r data wedi cael ei cyfoethogi gan y cymuned, a mae'r data wedi cael ei cysylltu efo nifer o ffynonellau defnyddiol eraill. Mae'r holl delweddau yn y llinell amser yn dod o Wikimedia Commons, gan cynnwys nifer o delweddau o'r Llyfrgell Genedlaethol. A mae pob cofnod o'r bywgraffiadur wedi cael ei cysylltu efo'r erthygl Wikipedia perthnasol, yn Cymraeg ac yn Saesneg. Ac wrth gwrs, mae'r cyfnodion y bywgraffiadur wedi cael ei cysylltu trwy'r data yma hefyd. Mae gan y llinell amser peirian chwilio powerus, felly os ydych chi'n chwilio am person benodol, mae'n hawdd darganfon nhw ar y llinell amser. Wedyn, mae modd darllen yr erthygl bywgraffiadur perthnasol o fewn y llinell amser. Neu, mae modd pori'r llinell amser trwy zoomo mewn a mas a sgrolio nôl ymlaen. Yn ychwanegol i darllen yr erthygl awdurdodol o'r bywgraffiadur, mae modd gweld yr erthygl cymunedol sydd ar gael ar Wikipedia, a'r holl cynnwys agored sydd yn clwm i'r adnodd yna. Hefyd, mae gan y llinell amser yr opsiwn i cynnwys cyfres o digwyddiadau allweddol yn hanes Cymru. Mae hyn yn helpu i roi cyd-destun hanesyddol i'r bywydau y pobl sydd ar y llinell amser. Mae modd clicio ar unrhyw un o'r digwyddiadau yma mwyn darllen mwy amdanyn nhw ar Wikipedia. Un o'r nodweddion mwy o powerus ar y llinell amser yw'r gallu i hidlo'r cynnwys. Enghraifft, mae modd hidlo'r llinell amser mwyn ddangos pobl sydd wedi mynychu Prifysgol Aberystwyth yn unig. Wedyn, dim ond y pobl yna bydd yn ymddangos ar y llinell amser. Wedyn, mae modd ffiltro'n bellach drwy ychwanegu rhagol o hidlwyr, megis galwedigaeth. Yna, dim ond yr ysgrifenwyr sydd wedi mynychu Prifysgol Aberystwyth bydd yn ymddangos ar y llinell amser. Hefyd, mae modd delay filters unigol, felly nawr ni'n edrych ar y holl ysgrifenwyr sydd yn y bywgraffiadur. Dyma llinell amser o pob John Jones yn y bywgraffiadur. Ond efo miloedd o opsiynau ar ran hidlo'r cynnwys, gallwch chi deilwro'r llinell amser mewn unrhyw ffordd y hoffwch. Felly, mwyn dechrau archwilio'r llinell amser, ewch i bywgraffiadur.cymru heddiw.